nk'uko mubizi iyi ni Venakava Sports TV, tugiye gukora siporo kugira ngo tugabanye ibintu by'imivuduko ndetse n'indwara ziterwa no kuba umuntu adakora siporo. Iyi ni Venakava Sports, nibuke gukora share na subscribe. Thank you, let's go. Cyambere na mbere abanza ugakora utuntu tworoheje tutavunye, ukinanura neza cyane, warangiza ukagabanya ibintu by'inda. Ubu ngubu nta mukobwa ukemera abasore bafite ibintu by'amada wapi, mu bigwanye kugira ngo babemere ndetse mugire n'ubuzima bwiza. Ikintu cya mbere sasa rero, twagiye pombaje 40, uramanuka witonze, pombe rwose nta kibazo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, karukamo gake kongera 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kongera ukaruhuka, kumva ko biri kujyamo neza. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kongera ukaruhuka. Zibaye zingahe? 30 ukurikirane gusa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, none zikaba ziruzuye, ugahaguruka. Akantu ka mbere kaba kije mu mubiri rero, kongera ukaza utangira utundi. Ukarinduka hano 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5, kongera hano 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, ukamanuka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ukagabanya ibintu by'umuvuduko w'amaraso kabisa. Gira ubuzima bwiza bwa mbere kabisa. Mwibutsa ko iyi ari Venakava Sports TV, ukomeje gukurikirana umusore wanyu uzajya ubaheza utuntu tugezweho tumeze neza cyane. Warangiza twagiye ugatera utuntu tumeze gutya. 10 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Aka gasiporo nakabahitiyemo kuko banzi ko abantu bose batashobora ibintu by'imvune, ni akantu umuntu wese yakora. Twagiye ukamanuka, ukongera ukamanuka, ukazamuka, warangiza uko noneho tugiye kunanura umugongo. Uramanuka witonze, zamuke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, uve witonze kabisa, uzamuke. Nurangiza gikurikiyeho ni iki? Ukunanura mu
warangiza ukananura amaboko yawe. Biba byiza ufite n'ingoma ukaba wiyumvira, ibyo biragufasha cyane gukora agasiporo neza. Byiza ugakora ko gusimbuka akantu utagashobora yemwe, simbuka ukaba inshuro 50 umutima wawe, 10, 20, 40, 50, ukaba washaka ukamera nk'umuntu wiruka, banakaguhitiyemo kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Ndakumenyesha ko iyi ari Venakava Easy Sport TV izajya iguha utuntu nk'utu ngutu. Thank you, murakoze.